Baázi houm ódde cómot mazé ekká houm ná? Ar na, Rohingya National Alliance, Arakan Rohingya National Alliance, ARNA. ARNAr babute boinna dóre aijjó foijjonto ehór hotá no hoói, kiyólla honó kessú ekkán gorit fare buli hoói. ARNAr mazé zedún báiyain asó, zedún murubbi asó, zedún lis asé, bec bák beggúnottú pilingor tiket firi. Bec bák beggúne de asé koumolla bout kessú gorí fari. Ze honó decót za foré tiket firi pilingor. Ze honó decót za foré decór nanottú protokol loiyó fare de héndilla Rohingya koumor bútore ziín cuna basá asé, ziíne de asé fadde asé, battú. E hítararé allianceor bútore Nur Islam sábe de Doktor Yunus sábe golaiyé. Óde óde murubbi dóra maincóre, tarár laikká, tarár de asé, taráttu ekká junioror bútore 10 bosór, 5 bosór gura óile óit fare taráttu, héndilla eriya. Tóile ei hísafe báiyain, tuáñra koumolla ham gorór buli hoór, age RSO yó banaila, ar no, ehón ar RSO har hone hoibó, ARNA yó banaila. Te ARNA banaila. Te ín ki goródde, koumor population support sára, koum uggúa azadi goittí, koum híbar bútore youthore empowerment gora foré, koum híbar bútore noujuwan ókkolore sesung gora foré, usong gora foré, youth ókkol tula foré. Tó tuáñra kemot zo. Te ín ki goródde, duniyattú budget ó loi faro, uggúa tariya, budget ó loi faro, beggún gorí faror. Leadership hoóde yián ki? Tuáñrar bútore leadershipor quality asé né naki marur quality asé de, maru, maru. Tiketor tiya háfelodde, maru. Eé? Genocide óiye, genocide óiye, ín óiye, ín óiye, duniyar hoór thík asé. Montor udún manúic asé de bana hín hoóde. Udún manúic asé de lanna kainor uddá ham goré, zene ki Nur Islam sáb, Doktor Yunus sáb, te héndilla eçe asé manúic. Zine lanna kain hoóde íninor uddá support goré, íninor babute, self defense-or babute buzó. Tóile tuáñra motor ottó óigiyoi gó, ek théng de asé koboror mazé, ar ek théng duniyar mazé. Tó tuáñra hom az hom gaar mazé cókti no tákile, bol no tákile, bol asé de, cókti asé de, híine goríbo no ni ham. Aijjó ken koum mara, aijjó ken koum mori zorgói de hín sai táka. Há? Tó tuáñra hoóñtte koum ibáre buz diba de, hoóñtte koum ibáre bol diba de, hoóñtte koum ibáre de asé tuáñrar bútore asé de experience Allah taalaye diyé de. Tuáñrare pilingor tiket Allah taalaye firi diya baiyé. Tuáñrare de asé duniyar mazé Allah taalaye koum ibár bútottu sinno diyé. Tuáñra Allar nacúkuriya nafarman bonda boniyoré moitto soódde né? Há? Edún manúic kemot duppar, roçot duppar, ehór hotá hoi faron né? Social mediar mazé neli mati faron né? Koumor muúntu zoom gorí oró koumoré ehór hotá hoi faron né? Ó báiyain, toba gorí félo na motor októr mazé. Har moot hotókkunot hoi no fare. Toba gorí oró koumor muúntu neli aiyó. Koumoré hoó, koumoré buzó. Koumolla fán, hóssa, foicá, modot, Liberiyattu, de asé Turkittú, Iranottú, Saudi Arabottu, bezikkáttu faro, Amerikattú, Yurobottu, thala thala átiyar golai diyoré Bangladecót ikkáttu Arkanor mazé modot gorá boóna. Eé, Mogor foót dóriba, Mogor foót dóriba, Bormar foót dóriba, mare de hítar foót dóriba, foót dórat, foót dórat, héçe ottú de asé koumoré teyari nogoríba. Héçe ottú ar moto RSO, TRSO, ARSA, fólana, dosana, hín beggúnoreyó báñga-sura gorí rakíba. Ki óiye, terrorist banaibá koumoré? Cóitainna bazi, cóitainna demak, cóitainna ham. Fanna foijjó no ni, elóm asé no ni, duniyabi akírot sinó no ni? Lidar hoóde yián lidar bono na, activist bonile activist bono. Activist bono, koumor muúntu aiyó hoó, koumoré ki ki hók hári giyé de hoó. Lidar bonile koumoré, koumor hók hári giyé de yián hoó, koumor átiyar dótte hoó, lidar bonile. Tuáñra lidar na? Asé né koum ibár bútore lidar? Lidar kiyóre hoó? Activist kiyóre hoó? Activist, zibáye insaniyotor hókolla mati, zibáye kanun fori bade añárar koum, zetór mazé activist zene zeite boni fari, kiyólla duppa dátalla. Oinno gair koumottú activist zeite boni no fari. Law fora fore, law fori bade human right fora fore, Human right fori baade, insani hók beggín buzí baade, íba insani hókor babote human right activism goddúa. Insani hókor babote matoiya. Tuáñra insani hókor babote mator né? Beelomi, ki buli, activist bono data lawa, activistor dustur udda no sino. Koum ibáre marer de inor babote tuáñra hoódde asé né? Zanódde asé né? Hon article or mazé, hon or mazé, hon channel or mazé, hoddúr or mazé keén keén marer de in? Duniyar ki ki kanun ókkol báñgi feler de in? Te yá baade kiyólla hoi no faredde, Mogoré dhor ódde. Tuáñra eddúr turutu tai Mogoré dhor ódde. Yá baade Bormar military re dhor ódde. Bormar military nasai, e nasai, o nasai, galor ore, galor ore, galor ore. O bazi ól, uzu uzu goi na. Leader hoóde, leader or odún quality táke. Leader ottu hono master degree, PhD fora no fore. Leader ottu hono elóm de asé, haijja, elómor haijja ó no fore. Leader hoóde íba ze hono ekkán hamore lead gore de, muúntu tíaiyóre ham inore gorí za de. Guli foille nizor gat ore foribó, bom foille nize bom furi moribó. Ham iyanore ó aza fan, ói fare fan. Theng báñgile lenga lenga goribó. Leader, 10 zonolla bálai. Toi, hó. Ekka koumor muúntu aiyó na báiyain. Koumor muúntu koumolla, koumoré mozbut goríbolla aiyédde 10 bosóror planning lo na. Aiyédde 5 bosóror planning lo na. Aijja meri kuri, aijja faní há foredde no. Héndilla ho bosór giyói, 50 bosór, 40 bosór giyói. Hoçé planning, hoçé ham, hoçé teyari. Duniyar ore etto boro boro cótan ken Rohingya koumor bútore, koumor bútore muúntu Allah taala edún de asé ki buli hoile giya diye. Fursot diye. Cótainna, cótainna ham ókkol, cótainna bazi. Astagfirullah al azim. Beci guccá sato ói giyé báiyain, maf gorí diyo. Ar nar bái endi fúnile maf goijjó. Onorare hoó forede time. Noóile ar hono hoibá, haré hoito. Haré hoito, haré tuaito. Há? Haré tuaito. Tuáñrattú elóm asé, foicá yó asé, ticket ó free. Kiyólla ticket free fodde koum ibálla buli noni? Há? Za foredde dece nana mare zai faro. Open duniya tuáñralla koum ibár namor ore. Ki goijjó de, ki gorí farodde, keén gorodde?